Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Егъау сӕ хайбавӕрд зонады райрӕзтмӕ. Абон нӕ республикӕйы зонады кусджытӕ сӕ профессионалон бон кӕй нысан кӕнынц, уый цытӕн уагъд ӕрцыд конференци. Раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой ацы бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ та бакастысты докладтӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Конференцимӕ хуынд ӕрцыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты зонады бонмӕ агъоммӕ уагъд ӕрцыд иуӕндӕсӕм зонадон-практикон конференци Хуссар Ирыстоны ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ. Институты директор Гаглойты Роберт арфӕ ракодта йе мкусджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, институты схъомыл рухс ӕмӕ перспективон ахуыргӕндты фӕлтӕр. Вот уже 11-й год, как мы отмечаем вот эту дату. Мы были в составе, в свое время в составе Министерства образования и науки, но вот во время президентства Леонида Харитоновича мы отошли уже в непосредственное подчинение президента. И вот сегодня у нас вот 11 конференция, у нас на повестку дня вынесено 4 доклада. Из этих четырех докладов, два доклада мы будем прослушивать из столицы Армении, Еревана, где находятся наши представители. Гаглойты Роберт бакаст парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зитӕйы арфӕйы фыстӕг иуӕндӕсӕм зонадон-практикон конференцийы хайадисджытӕн. Зонады боны фӕдыл зонадон архайджытӕн ӕмӕ конференцийы уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат. Институты рагон историйы ӕмӕ археологийы хайады зонадон кусӕг Пухаты Ольга бакаст доклад «Палеолит Южной Осетии, позднее Левуалуа, Мустерское местонахождение Моргу». Ирон ӕвзаджы хайады зонадон кусӕг Тъехты Алена бакаст доклад «Сомытӕ ӕмӕ ӕлгъыстытӕ Гуыцмӕзты Алешы радзырдты». Цӕвиттонӕн ӕрхӕссӕм ахӕм фразӕ: Уымӕ кӕуынмӕ ӕрцӕуӕнт, зӕгъгӕ сӕргӕронӕй куы ауадзон. Ам бӕрӕг у, комкоммӕ сомы кӕй нӕу. Сомы кодтаид, адӕймаджы йӕ рӕстдзинадыл бауырнын кӕнын куы фӕндыдаид, уӕд зӕгъӕм. Уӕд мӕ ингӕны ныккӕс, кӕд иунӕг мӕнг ныхас дӕр загътон. Ам ис сомы, ома заклинание. Конференцийы онлайн хайад райстой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, институты рагон истори ӕмӕ археологийы хайады зонадон кусӕг Хетӕгкаты Яков ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы скӕсӕг бӕстӕты иртасынӕдты институты ирайнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы магистр Петросты Азӕмӕт. Уыдон ныртӕккӕ ахуырмӕ сты Ереваны. Уыдон сарӕзтой докладтӕ. Раныхасгӕнджытӕ дзуапп лӕвӕрдтой ӕмкусджыты сывзӕргӕ фарстытӕн. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Рссойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕдӕ зонадон архайӕгӕй фылдӕр хайад райстой нӕ паддзахадон университеты уагъдцӕуӕг зонадон-практикон конференцийы. Ректор Тедеты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм егъау зонадон мадзал университеты цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн ӕппынӕдзух йе ххуысы тыххӕй уӕлдӕр ахуырадон уагдонӕн. Конференцийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Тыбылты Алыксандры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференци нырыккон фӕсарӕйнаг филологийы культурӕйы ӕхсӕн коммуникациты ӕмӕ лингводидактикӕйы актуалон проблемӕтӕ. Йӕ организатортӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, ахӕм гуырахст зонадон мадзал университеты фыццаг хатт кӕй цӕуы. К нам приехала масштабная делегация из Кабардино-Балкарии во главе с Рашидом Султановичем. Очень было приятное знакомство сегодня с коллегами. Есть и участники из нашей братской Северной Осетии. То есть так и получается, то есть и по логистике, и по менталитету, и по тому, что наши вузы братские, то, что вы к нам приезжаете, а мы приезжаем к вам, это, конечно, тоже правильно. Дело в том, что если мы возьмем по направлениям, то я знаю, что наши филологи, понятно, принимают участие в наших общих мероприятиях, историки часто выезжают к вам на те или иные конференции, химики наши. Вот. И радует, что среди наших сотрудников много выпускников именно Кабардино-Балкарского государственного университета. Ректор ма банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕй кӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ. Президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин раарфӕ кодта зонадон конференцийы архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн ӕмӕ бакаст паддзахады сӕргълӕууӕджы хъусынгӕнинаг дӕр. Значимость сегодняшнего форума определяется не только актуальной научной повесткой конференции и важностью для развития науки, обмена итогами работы, но и обширной географией участников конференции, которые принимают участие в разных форматах более 100 ученых из нескольких государств. Особо хотелось бы отметить развитие межвузовского сотрудничества и научных контактов. Искренне надеюсь, что совместная организация Юго-Осетинским госуниверситетом, Кабардино-Балкарским государственным университетом совместной конференции будет еще одной важной сферой, в которой эти контакты будут эффективно развиваться. Убежден, что сегодняшняя международная конференция станет заметным научным событием, придаст новый импульс развитию научного сотрудничества. А доклады и выступления участников будут способствовать популяризации знаний о достижениях современной лингвистики. Желаю конференции успешной работы, плодотворных результатов, а ее участникам и организаторам, а также гостям доброго здоровья, креативных идей, новых достижений в своей научной работе и всего самого доброго. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Республикӕ Хуссар Ирыстоны уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзиан дӕр зонадон ӕмбырды архайджытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй. Сегодня для Юго-Осетинского государственного университета знаменательный день – праздник филологов. Замечательно, что и ваша конференция проходит в день 165-летия со дня рождения знаменитого русского драматурга, почетного академика Императорской академии наук по разряду изящной словесности Антона Павловича Чехова. Уважаемые друзья, выражаю уверенность, что проведение научно-практической конференции послужит комплексному обсуждению актуальных теоретических и практических проблем современной лингвистики и филологии. Важно отметить, что подготовка высококвалифицированных специалистов-филологов – задача не только отдельно взятого учебного заведения, а всей образовательной системы республики. Конференция формирует поле для обмена мнениями, знаниями, закладывает основу и развивает межвузовское сотрудничество, их сетевое взаимодействие. Отрадно, что при этом крепнут и развиваются связи Юго-Осетинского государственного университета с научным сообществом в российских регионах и странах дальнего зарубежья. Искренне желаю участникам форума, его организаторам плодотворной работы, интересных научных выводов и выработки перспективных рекомендаций по обсуждаемым вопросам. Конференцийы уазджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ ма ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загътой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары паддзахадон университеты зонадон куысты проректор Светлана Хаширова. Конференцийы пленарон ӕмбырды докладтӕ бакастысты Кӕсӕг-Балхъары паддзахадон университеты доцент, профессор Рашат Кимов ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты англисаг ӕвзаджы кафедрӕйы профессор Цхуырбаты Мира. Тема моего доклада «Философия как литература и ее модификации литература и философия, литература как философия». Эта тема занимает особое место в философском дискурсе нового и новейшего времени. И вы, присутствующие, конечно, знают, что крупнейшие философы современности уже на протяжении столетия эстетизируют предмет философии, заявляя об особом значении литературы для философии. Зонадон-практикон конференцийы ӕдӕппӕтӕй хайад райстой 100 фылдӕр зонадон архайӕджы Хуссар Ирыстоны, Кӕсӕг-Балхъары, Цӕгат Ирыстоны, Абхазы, Луганскы, Санкт-Петербурджы ӕмӕ Башкортостаны университеты раззагон филологтӕ. Оттаты Алена, Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Рӕзгӕ фӕлтӕры ӕхсӕн хӕларадон ахастыты райрӕзт, хорз миниуджытыл сӕ хъомыл кӕнын, стӕй сын зонадон архайд бауарзын кӕнын. Уый нысанӕн дарддӕр биноныг цӕуы проект «Популярная наука». Йӕ фӕлгӕтты гимназ «Рухс»-ы ахуырдзау фӕсивӕдӕн историк Дзугаты Къоста бакаст цымыдисон лекци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм лекцитӕ зонадон кусджытӕ бакӕсдзысты иннӕ скъолаты дӕр. Хуссарирыстойнаг зонад-иртасӕн институты ногӕй байгом ис проект «Популярная наука». Фыццаг лекци уагъд ӕрцыд гимназ «Рухс-ы». Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты философийы кафедрӕйы профессор, историк Дзугаты Къоста лекцийы рӕстӕджы раргом кодта адӕймаджы ахастыты характер, сӕ классификаци ӕмӕ уыимӕ баст этикон проблемӕтӕ. Между людьми есть огромное разнообразие отношений. Ахастытӕ кӕсӕгон ирон адӕм. Ӕмӕ дих кӕнын чашохостытӕм ткӕсисгӕ ӕрмӕст ӕртӕ къорды. Вот я вам сейчас их назову, и вы это сразу без проблем поймете. Первое отношение назовем отношение силы. Тыхы ахаст кӕй хонӕм ирон адӕм. Ну, по-русски вот есть такая поговорка, кто сильнее, тот и прав. Да? Это отношение очень развито, оно распространено, начиная, кстати, с молодежных групп. Фембӕлды фӕлгӕтты профессор сдзырдта адӕймаджы ахсджиаг миниуджытыл хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕдзинадыл, уымӕн ӕмӕ ацы миниуджытӕ ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн хӕлӕрттӕ ссарын, кӕрӕдзи мбарын, ӕцӕг адӕймаг рацӕуын. Человек в глубине своей таинственной человеческой непостижимой души становится чуть-чуть больше человеком. То есть подарок дает приращение твоей человеческой сущности. Это ощущение вы ни с чем не спутаете. И это знали давно. Поэтому абсолютно все народы, вплоть до самых отсталых, которые в джунглях Амазонки живут и вообще не видели никакой цивилизации, даже у них есть всегда хотя бы один день в году, когда любой, каждый член племени обязан сделать какой-нибудь подарок. Мадзалы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты хсӕн хӕларадон ахастыты райрӕзт, сывӕллӕтты хорз миниуджытыл хъомыл кӕнын, хӕлӕрттӕ скӕнын ӕмӕ кӕрӕдзийыл аудын. Ацы проект институты ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы 2010 ӕртыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Уый здӕхт у скъоладзауты хсӕн зонад парахат кӕнынмӕ, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ахуыргонды дӕсныйады кад бӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Ацы проекты фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты кусджытӕ лекцитӕ кӕсдзысты иннӕ скъолаты дӕр, цӕмӕй сӕ ӕрбангом кӕной зонады дунемӕ. Гобозты Агуындӕ, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Базонгӕ сты фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ, загътой йын бирӕ арфиаг ныхӕстӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ. Сывӕллӕтты уарзон фыссӕг Наниты Асиаты юбилей банысан кодтой Анахарсисы номыл библиотекӕйы дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой ӕрмӕст фыссӕджы ӕнтыстытыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ гоймагон миниуджытыл дӕр, стӕй йӕ дарддӕры фӕндтыл. Изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Анахарсисы номыл библиотекӕйы банысан кодтой сывӕллӕтты фыссӕг, публицист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Наниты Асиаты райгуырдыл 85 азы сӕххӕсты юбилей. Уырдӕм ӕрбамбырд сты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, фысджытӕ, журналисттӕ ӕмӕ Асиаты ввахс адӕм. Мадзалы райдианы уазджытӕ ноджы лӕмбынӕгдӕр базонгӕ сты фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Йӕ курдиатӕй, йӕ уды рӕсугъддзинадӕй, дзырдаивады руаджы йӕ адӕмы чи уарзы, Хуыцауӕн цы хӕс ис, уый уӕздан ӕмӕ рӕсугъдӕй чи ххӕст кӕны, уыдонӕй сӕ иу у Наниты Асиат. Райгуырд 1940 азы, ӕстӕсӕм январы Хуссар Ирыстоны Религоры районы рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу Цъиры, куыстуарзаг рӕстаг бинонты хсӕн. Райдиан скъоламӕ бацыд сӕхи хъӕуы, стӕй бацыд Захъхъоры астӕуккаг скъоламӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис 1950 азы. Хӕрзчысылӕй баззад сидзӕрӕй, уымӕ гӕсгӕ йын фадат нал уыд йӕ ахуыр адарддӕр кӕнынмӕ ӕмӕ бацыд кусынмӕ сӕхи хъӕуы чиныгдонмӕ. Уый ӕмрӕстӕджы фӕсаууонмӕ ахуыр райдыдта Тбилисы паддзахадон университеты экономикон факультеты. Асиат тынг зӕрдӕвӕрд уыд скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ, хайад иста алыхуызон хӕдархайгӕ къордты. Изӕр йемыдзаг уыд хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕй. Ӕрӕмбырдачытӕ дзырдтой Наниты Асиаты цардвӕндаджы ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй, афтӕ ма йӕ уды миниуджыты тыххӕй. Наниты Асиатӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта сывӕллӕттӕн радзырдтӕ фыссынӕй, уый фӕстӕ ӕрӕвнӕлдта нӕ алыварс цы ахсджиаг ӕмӕ ӕрвылбонон цаутӕ цӕуы, уыдоныл очерктӕ ӕмӕ публицистикӕйы хуызы фыссын, ӕмӕ йын ацы фадыджы бантыст бирӕ. Асиат уыцы фысджыты фӕлтӕрӕй мӕнӕ Цхуырбаты Мери хъыгагӕн нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз уыдаид Илӕрон куы уаид. Джиоты Катя, Иччоты Сурӕт, ацы сылгоймӕгтӕ. Уӕды фысджыты, нӕлгоймӕгты хъомысджын фӕлтӕримӕ кодтой ӕмдзу ӕмӕ уыдысты уыдон ӕмсисонтӕ, ӕмӕ ӕз афтӕ фӕхъуыды кӕнын, цас хъару ис ацы сылгоймӕгтӕм, цас уӕзгӕ хуынтӕ ӕрбахастой ирон литературӕйы къӕбицмӕ. Ӕрмӕст Асиат мыхуырӕн цы рацыдис, уыцы уацмысты ӕмӕ чингуыты ӕмбырдгӕндты нымӕц у 15-ы бӕрц. Ныртӕккӕ дӕр мыхуыры ис цалдӕр чиныджы, уыцы нымӕцы йӕ публицистикӕ. Асиат канд зындгонд фыссӕг нӕ, фӕлӕ ма у ӕцӕг ирон сылгоймаг. Схъомыл кодта хорз сывӕллӕтты дӕр, у аудгӕ мад, ӕмкъай, нана, хорз ӕмгар ӕмӕ бӕрнон кусӕг. Нӕ Ирыстоны сылгоймӕгты хайадист сфӕлдыстадон фадыджы афтӕ арф ахызтис, афтӕ арф, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕцы ирон чиныгкӕсӕгӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Уыдон ӕхсӕнӕй чи разындис тынг ирддӕрӕй ӕмӕ хъуыдыкӕнынады бӕрзонд ӕмвӕзадӕй, уыдонӕй сӕ иу у Асиат. Асиат ӕрмӕст хорз фыссӕг нӕу, ӕрмӕст хорз сфӕлдыстадон архайӕг нӕу, фӕлӕ у ӕцӕг ирон сылгоймаг куыд хъуамӕ уа, ирон ӕхсӕнады цӕргӕйӕ, афтӕ ӕвдисы йӕхи. У хорз бинонты хъомылгӕнӕг, хорз хъӕбулты хъомылгӕнӕг. Наниты Асиат у бирӕ хорзӕхты хицау, хӕссы Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном, у Джусойты Нафийы номыл премийы лауреат. Кусы йӕ роман Фыдӕлты артдзӕсты ӕртыккаг том рауадзыныл. Афтӕ ма мыхуыры рауадзынмӕ цӕттӕ цӕуы сывӕллӕттӕн уацмыстӕ ӕмӕ радзырдтӕ. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.